Setabi di hangwa mata raja nang dinata soribada terlumubi may di sangat niyamu sa luhuna hula-hula namin na makaulang niyamu partikin na uli partikin na dingganaw raja hulog nang dinata soribada los sa mumazuhami sa tokin nalaw majalo tuan yung pesta namin songan yung mazihe namin para sa hulog asa humulay kami gabi madal horas tapos yung matuhata perlingkap basah di siala asidak tolong erohana nama ngiring kita di bagasan kalibason terlumu wimen disakat dia nak salku di nak tamulai di nak terbotik dia nak dohok boru ni hurina majalo pasu-pasu perbagasan di tikiau khobar kesi jala di tikiau disakat pirohata do na pasupang do hita dohok tulah hulata na lao pasayo songon ada na hidupan yung putas di dulu tubuh di bayi ini di roha kabuk majo tagalo majo tua ni godata ngaru subiru hata gabi salah horas gabi mati tudal horas apa din namin nyala managop pinawalak butarik takasong ng binoto ni dama dihamin ng marsasuhuto dinamsasok kami di Bogor Nyalaman namar jual si konggok pangisina marhide umay di na makalas mahami di haroro ni anak na permain na pasang rumah tangga ada rasul kita kami di kodang nami ama arok kadok kanina maju na madok kinitik sanggarin na binek perhuruan jolo sinukum marga asabino ta pertuturan ada rasul kita memang di rohanami perjual kita marsidalangan atak semuanya mapatin nami dinang marsidalangan kita di perhiti umay gabi di hasuhutan nami semuanya nang dihami nang marboru di nang majalu tua mahami di tua ni kodang nami di tua ni pesta nami perjolo asa alu-alu hodamang masuk tumula jadi nabulong sito palangit doho tanong alu-alu mama gabi gabi matutung salah horas mana sahat gabi napos rohana mi dek kepangilan nami tuang apa dinami perhitian nami mana po nomor 2 di bata
Atong alu-alu damang masuk. Tu sahalan ni pun namin apa perhami. Nak tu sahalan ni raja. Baik mama. Atong gabi majalah horas. Siadur mula-mula donin na. Siadur mula topak. Atong awak pa din namin. Nga dia dulu damang bidak kapilan namin. Asa marmula kami marmula horas. Mula-mula ho damang mak. Ala tatas dia di tengah-tengah ni Raja Duhami na marpes tadi tengah ni lueton. Asa di oroha, asa badang masuk, godak tu sahala raja, godak tu situ na torok, nang desa na humalyang terlumogi tu raja na manggogok kami. Asa anggiat, asa dapat song padokan ni nama tua, asa silang lemuru huruf, silang lemai ketuba. Gana dangarong na marungutungut, tuk sude marlas ni roha. Ada mau malah godak sampai mau lubu jolo merhayat kami pada nang ibat. Babi bang babi. Sobah damang nang merliat mahami asal liat mapanggagya perhorasan terlumu bimay dia anak nang di permain nami asa dapat sama pita-pita nami sama padokan ni nama tua asa bitang manumeris to pun na sumarok di dolo di perbatua asa anak peri rilis dia anak nang dapat di permain nami baru ketorok dengan nami may satu nama ibu las nama ibu di tertornya kami asa sultan rak do kami do baruna asa to tok songok padokan ni nama gua asa sitorok dakana sitorok ratinga ramos bulunga lemak doro nang perbe asa torok nama hami nang marhamaranggi torok baru nami torok nang iwi bere nami gadamang mamang godang liat liat.
mati kami. Lipitan ikot ang liat nami. Asal liat mapaggabiya para liat para panghahorasan. Asal liat dapat song nahutit kahamiin. Terlumubi ma, dihahang nami na mamuka parumatang gawin. Songon nahurot na tingan asa bitang manarugis kung na sumarok. Asa anak iris, di na sida, buru ketorok, dungan ni siya sida, dungan nami may satu na sorbat gua. Olo matutuga bimadala horas, o piyamang asa benon nami ma, hasisipul ni kodang nami, agak padukan ni naman ito naman dok. Asa ni bu may kiyo ni bay matupangahatan. Badang may kami si Indio, las parang umanang diya sa hatan. Kami ba? Oras kay Raja Sirahit. Iya mula dihamin ditortor namin sungot ko di kodang namin nahugot tayo Raja namin Raja Kulog. Kartikyanon na yung manggorhamu mahamin. Asa songon na mamulsay asa marbunahin unang iterhugor hami hamu kegesong natokpudo ramu. Puhara din namin. Kartikyanon na yung ama kajagaron namin Raja. Hubangin hamin suara ka lang. Hula-hula namin Raja Sirahit. Gawat rombongan na. Jangan sinong uduran rombongan ni. Hula-hula yung Raja Sirahit. Mamingong mamusik. Tulang namin. Dohot tulang robot. Para jauh dohot ng dongas sa huta. Songoni malok rohan namin. Siya kami at Raja Kulog.
matur kita masih kiri-kiringan di marhula baru tetong maita masih tugo-tugo berdapat-dapat makan ang silas nirawa Matur so nakina di penih mana ketubu na rison ima nagawi matong na ulo mardudu nanordong matong di tur bisa tong matong di masalah turi kang kabangurunay sa tong matitur jalan kana disi matong kada mot basa Matur ta suruh tinagutu-gutian saat kita lilik manguru tetong maita dongani asidot tolong nasihat Tuhan putih masa kami Matur
Coba. Yang may dara sa bulon. Gabi emang guru. Dia masih banyak nasi kok uloton. Gabi madalah horas jadi adorak so sa kapinak tapang gorata. Asa marnatak pak mahita di son. Dari silait. Mula di mati partikyan na ulio di bagasa kahibasak kita. Jalan tak kaso. Di naksipul hita. Siyan bagajoro ni ito hata mga kaso-kaso parbagasong. Dongan. Persaripion ni anak ng doho-doho namin. Raja Bulon. Ditikyo. Rohami. Nalaw ko muna. Nalaw pa sa hatot sa matulto mo si Pangano. Raja Bulon arap sa padukan ni natutua dang ngalan ito dang na ini perlihatkan alo na di na tininggal. Dison, kung ito kahami sa matulto si Pangano. Raja Bulon, mulot sa ngunok pinagod ang padupahami dang namakuy pali sa mangguna martuis. Raja Bulon mulot sa ngunok pinagod siya tanong. Araw gusto nga padukan nila berdua. Asa marbo na rutadot marbo na hukulihon. Asa otik, asa gurak sugutan butak otik si peritotik. Asa pamur na semua tudawik saudara matukuhi. Si paulak kasalo sa mo dirajay, jala si paneyak kuli-kuli. Atau, dohoron na yung gusto nga padukan nila berdua. Asa si titik mas pagulang galak pamaruna. Maulot sa mga pera sa bulan na tupa, nabuhay na po kami ito rajay. Sa ito hataman na maguhit sa pasuna. Sinubuto na meron sa bulan. Tapi jalan horas to. Saya dah sudah. Jalang may no. Saya dah. Bawero ba utusap pe hita jalang boy may. Jalang may no. Sa memang guru. Ima pasa dik ke si tio dik ke si buru dik ke saha. Pita na matong to matta na mertua de bata. Sa matong dilihat pagi dotte. Lam tio matong dia ke paridata. Sa matong akka hagawiori. Matong kita di bawah subsidi. Buru akka pada modal de guru ade. Anong doha tadi nama lutu na madok. Sobdok matong natino pa. Kotang pa bibina. Oh, so dia na to ba? Sa kurang matong pinasuna. Siguro ti mami maguro. Gabi maroro sa dirakan. Gabi jalan mak. Sabu lagi ada pinasusahan. Salam. Awang dah pinasusahan pa buah mo. Bahay na, arong nasusahan di Papua. Mau sa Para tirohan na sumuli. beri nami. Perok kamu Diari na uli di bulan na Asa limano. napasahat. Di parnakot ni mata ni Arion. Dinokipul hamu. Pajalo pasu-pasu pardongas taripion. Siap bagas joroi. Majalo pasu-pasu pardongas taripion. Jatuh hata. Siap bagas joroi. Marhite-hite na poso ni tuhata. Disialani di bagas tikion. Kami tulang munaro pasahato. Deke si tio-tio. Dikti si mudurulu, dikti sahat asal tutio nama bahtera keluarga muna tudulan narion rak mundur hamu tuduluk tuturuan lau mangalului akan narikot di parangolua siaran pari satu banggabian sa naktukar horasan songon didokoni situ manang nonon nami titi mana tinoba belangguk pangarahuna tuk songonop pe uli wati susadia deki nabui pasatani siap tulangmu saya itu atama namanggohi dihita gudang pasu-pasuna saha sulu saha matu batian di 300 pasatani deki tuhamu saha main dan panggawian saha manang tupar horasan silo buti hami sian tulang manur mula deh Maulia te maraja bulan raja raja menur. Jadi tersongong nama badawu pasatan yang guru teh songong sebelum ulah dikemulak lapar orang guru teh seberapa boleh Poli-poli patapor sikut. Jadi perdikan pasatan atau kamu tulang nami raja siyoku. Besok kamu. Balur sekolah. Yuk. Jadi mulai hati mandi matra nomor 2 di bata di zon di bahasa tami dek ke muruduru ma pinopor. Jama buru deke si muduru duro aku niulang si godang rapuo muduru duran adoh koru di kamu
masih